Lagi gak enak badan, mau pakai masker. Yakin gak ngeluarin orang lain? Yang bener aja, rugi dong. Lagi batuk, gak ditutup tisu atau lengan baju. Bener aja, rugi dong. Masih malas cuci tangan? Emang nggak takut kena penyakit? Yang bener aja, rugi dong. Tisu bekas batuk, belum sama. Bener aja, rugi dong.